Puy de Maupassant, suda. Geçen yaz Paris'ten birkaç kilometre uzakta Sen Nehri kıyısında küçük bir kır evi kiralamıştım. Her akşam yatmak üzere oraya gidiyordum. Birkaç günde komşularımdan biriyle 30-40 yaşlarında şimdiye kadar karşılaşmadığım kadar acayip bir adamla tanıştım. Eski bir kayıkçıydı. Ancak öfkeli bir kayıkçıydı. Sürekli suyun yanında, suyun üzerinde, suyun içindeydi. Bir kayıkta doğmuş olmalıydı ve kesinlikle kürek çekerken ölecekti. Bir akşam Sen kıyısında yürürken bana denizcilik yaşamıyla ilgili kısa, eğlenceli bir öyküsünü anlatmasını istedim. Birdenbire bu iyi adam hareketlendi. Tamamıyla değişti, güzel güzel, neredeyse bir şair gibi konuşmaya başladı. Kalbinin derinliklerinde büyük, içini yiyip bitiren, bastırılamaz bir tutku yatıyordu. Nehir. Ah dedi bana. Yanımızda akıp giden bu nehirle ilgili o kadar çok anım var ki siz, diğerleri, sokak sakinleri nehrin ne olduğunu bilmezsiniz. Ancak bu sözcüğü telaffuz eden bir balıkçı dinleyiniz. Onun için gizemli, derin, bilinmez, geceleri olmayan şeyleri gördüğümüz, tanımadığımız sesleri işittiğimiz, tıpkı bir mezarlıktan geçerkenki gibi nedenini bilmeksizin titrediğimiz serapların ve tuhaflıkların ülkesi gibi bir şeydir bu. Ve mezarlıklardan çok daha korkunç bir etkisi vardır bu mezarsız yerin. Kara sınırlıdır balıkçı için ve karanlıkta ay yokken nehir sınırsızdır. Bir denizci deniz için aynı şeyi hissetmez. Denizin çoğu zaman zorlu ve hain olduğu doğrudur. Ancak bağırır, feryat eder, dürüsttür büyük deniz. Oysa nehir sessiz ve vefasızdır. Gürlemez. Daima sessizce akar ve bu sonsuz akış benim üzerimde okyanusun büyük dalgalarından çok daha tüyler ürpertici bir etki yaratır. Hayalperestler denizin koynunda büyük balıkların arasında, garip ormanların ortasında ve kristal mağaraların içinde boğulan insanların dolaştığı mavimtırak koca ülkeler sakladığını iddia ederler. Nehrin dibindeki balçıkların içinde çürüyüp yok olunacak siyah derinliklerinden başka bir şeyi yoktur. Yine de doğan güneşin altında parlarken güzeldir. Kıyısındaki sazlıkların fısıltıları arasından hafifçe şıpırdayarak akar. Okyanustan bahseden şair şöyle der. Ey büyük dalgalar, ne kadar da çok kasvetli öykü bilirsiniz. Korkudan anaları diz çöktüren derin büyük dalgalar. Gelgitleri tırmandırarak aranızda bu öyküleri anlatır ve akşamleyin üzerimize gelirken ümitsiz çığlıklar atarsınız. Öylesine tatlı, alçak sesleriyle ince sazların fısıldadığı öykülerin, dalgalarının feryatlarının anlatıldığı kasvetli felaketlere göre daha korkunç olduğuna inanırım. Ancak madem ki benden anılarımdan birini anlatmamı istediniz, burada 10 yıl kadar önce başımdan geçen eşsiz bir macerayı size anlatacağım. Şimdi olduğu gibi anne Lafon'un evinde oturuyordum ve Danışta'ya gitmek için kayıkçılığı, ayakkabılarını ve hırpani görünüşünü bırakmış, en iyi dostlarımdan biri olan Louis Bernet, 3 kilometre daha aşağıdaki C köyüne taşınmıştı. Arada bir benim, arada bir onun evinde ama her gün birlikte yemek yiyorduk. Bir akşam daima geceleri kullandığım 12 arşınlı koca okyanus teknemi dizginlemekten bitkin düşmüş bir halde tek başıma eve dönerken bir anlığına soluklanmak için sazlıkların yakınında orada tren yolu köprüsünden yaklaşık 200 metre geride durdum. Harika bir hava vardı. Ay pırıl pırıl parlıyor, nehir ışıldıyordu. Hava sakin ve yumuşaktı. Bu huzur aklımı çeldi. Burada demirleyip biraz pipo tüttürmenin iyi olacağını düşündüm. Düşüncelerim eyleme döküldü. Çıpamı kapıp nehre attım. Akıntıyla birlikte nehrin aşağısına doğru gitmekte olan kayık zincirini sonuna kadar saldı. Sonra durdu.
Olabilecek en rahat şekilde sırtımı koyun postuma dayayıp oturdum. Hiçbir şey duyulmuyordu, hiçbir şey. Bazen sadece neredeyse duyulması imkansız, nehir kıyısına çarpan suyun çıkarttığı hafif bir şapırtı duyuyormuşum. Ve uzun saz grupları şaşırtıcı şekillere bürünmüş, aynı zamanda hareket ediyorlarmış gibi geliyordu. Nehir tamamıyla sakindi. Ancak çevremi saran bu sıra dışı sessizlik karşısında kendimi etkilenmiş hissediyordum. Bütün hayvanlar, kurbağalar ve kara kurbağaları, bataklık gecelerinin şarkıcıları susmuşlardı. Aniden sağ yanımdan bana doğru bir kurbağa vırakladı. Korkuyla ürperdim. Kurbağa sustu. Başka bir şey işitmedim ve dikkatimi dağıtmak için pipomu biraz tüttürmeye karar verdim. Namlı bir pipo içicisi olmama rağmen yapamadım. İkinci çekişten itibaren kalbim sıkıştı ve bıraktım. Bir şarkı mırıldanmaya başladım. Sesimin tonu beni hüzünlendirmişti. Kayığın tabanına uzandım ve gökyüzüne baktım. Bir süre sakin kaldım. Ancak çok geçmeden kayığın hafif salınımları beni endişelendirdi. Nehrin bir o kıyısına bir bu kıyısına çarparak büyük salınımlarla yalpalanıyor gibi geliyordu. Sonra bir varlık ya da görülemeyen bir gücün suyun dibinden kayığı hafifçe yakaladığını ve ardından kayığı fırlatıp atmak için onu kaldırdığını düşündüm. Bir fırtınanın ortasındaymış gibi yalpalıyordum. Çevremde sesler işitiyordum. Yerimden sıçradım. Su parlıyordu. Her şey sakindi. Sinirlerimin biraz allak bullak olduğunu anladım ve oradan ayrılmaya karar verdim. Zinciri çektim, kayık hareket etmeye başladı. Sonra bir direnç hissettim. Daha güçlü asıldım ancak çıpa gelmiyordu. Suyun derinliklerinde bir şeye takılı kalmıştı. Tekrar sardırmaya başladım ancak faydası yoktu. Kürekleri kullanarak kayığımı döndürdüm ve çıpanın yerini değiştirmek için kayığı nehrin yukarısına doğru yönlendirdim. Yararsızdı, takılı kalmıştı. Sinirlenmiştim. Öfkeyle zinciri sarstım. Hiçbir şey kıpırdamadı. Umudum kırılarak yerime oturdum ve içinde bulunduğum durumu düşünmeye başladım. Bu zinciri ne kırabilir ne de tekneden ayırabilirdim. Çünkü kocamandı ve ön kısımda kolumdan daha büyük bir tahtaya perçinlenmişti. Hava oldukça güzel olduğundan birkaç balıkçının yardımıma gelmesinin çok sürmeyeceğini düşündüm. Talihsizliğim beni sakinleştirmişti. Yerime oturdum ve sonunda pipomu tüttürmeye başladım. Yanımda taşıdığım bir rom şişem vardı. 2-3 bardak içtim ve içinde bulunduğum durum beni güldürdü. Hava çok sıcaktı. Herhangi bir sorun olmadan güzel yıldızların altında geceyi geçirebilirdim. Aniden kayığımın yanına hafifçe bir şey çarptı. Yerimden sıçradım ve baştan ayağa dek soğuk terler dökerek kalıverdim. Bu sesin sebebi hiç şüphesiz akıntıda akıp giden bir kütüktü. Ancak yetmişti ve kendimi tekrardan garip, asabi bir huzursuzluğun içinde buldum. Zincire sardım ve umutsuz bir güçle asıldım. Çıpa bir yere takılmıştı. Tükenmiş bir halde tekrar yerime çöktüm. Bu sırada nehir yavaş yavaş oldukça yoğun, suyun yüzeyinde sürünerek ilerleyen beyaz bir sisle kaplanıyordu. Öyle ki ayağa kalkınca nehri, ayaklarımı ve kayığı göremiyor, sadece sazların uçlarını, sonra çok daha uzakta ayın solgun ışığı altındaki ovayı, kavak gruplarının oluşturduğu gökyüzüne uzanan büyük siyah noktaları seçebiliyordum. Belime kadar eşsiz bir beyazlığa sahip pamuk örtüsünün içine gömülmüş gibiydim. Hayret uyandırıcı sanrılar görüyordum. Artık göremediğim kayığıma tırmanılıyormuş ve bu yoğun sisle örtülmüş nehirde çevremde yüzen bir dolu acayip varlık olmalıymış gibi geliyordu. Korkunç bir rahatsızlık hissediyordum. Şakaklarım gergindi. Kalbim beni boğarcasına atıyordu ve aklımı kaybederek, yüzerek kendimi kurtarmayı düşündüm. Sonra çok geçmeden bu düşünce beni dehşete düşürerek titretti. Kendimi kaybolmuş, bu yoğun pusta maceraya atılmış,
sakınamayacağım otların ve sazların ortasında dönüp dururken korkuyla söylenerek kıyıyı göremeden, kayığa da geri dönemeden yüzerken hayal ettim ve bu zifiri suyun derinliklerinden ayaklarıma sarılıp çekeceklermiş gibi hissedeceğimi düşündüm. Sonuç olarak karaya adım atmak için otlardan ve sazlardan arınmış bir nokta bulmam için bu akıntıda en az 500 metre sürüklenmem gerekecekti. Bu siste yolumu kaybetme ve iyi bir yüzücü olsam bile boğulma ihtimalim onda 9'du. Kendimi ikna etmeye çalıştım. İradem korkacak bir şey olmadığını söylüyordu. Ancak içimde irade dışında başka bir şey daha vardı ve bu diğer şey korkmuştu. Kendi kendime korkulacak ne olduğunu sordum. Cesur ben, ödlek benle alay ediyordu ve o güne kadar içimizde birbirine karşı biri isterken diğeri karşı koyan ve bunu sırayla tekrarlayan iki varlık olduğunu böylesine iyi hissetmemiştim. Bu saçma ve açıklanması güç dehşet daima büyümeye devam ediyordu ve sonunda panik oldu. Gözlerim açık, kulak kesilmiş, bekleyerek kas katı kesildim. Neyi bekleyerek? Hiçbir fikrim yoktu. Ancak korkunç olmalıydı. Sanırım sık sık olduğu gibi balığın biri sudan dışarı zıplamaya karar verse, oracıkta bilinci kapalı bir şekilde düşüp kalırdım. Bu arada korkunç bir çaba sarf ederek kaybetmekte olduğum mantığıma kavuşup toparlanmaya başladım. Yeniden rom şişesini aldım ve iri yudumlarla içtim. Böylece aklıma bir fikir geldi. Sırayla dört bir yana dönerek olanca gücümle bağırmaya çalıştım. Boğazıma artık acımalar girdi. Çok uzakta bir köpek uluyordu. Biraz daha içtim ve kayık boyunca uzandım. Orada öylece belki 2 saat uyumaksızın gözlerim açık, çevremde kabuslarla kalıverdim. Kalmaya cesaret edemiyor ama aynı zamanda kalkmak için müthiş bir istek duyuyordum. İstediğimi her dakika erteliyordum. Kendi kendime hadi ayağa diyordum ama kıpırdamaktan korkuyordum. Sonunda sanki hayatım çıkaracağım sese bağlıymışçasına büyük bir özenle ayağa kalktım ve kayığın ucundan baktım. Görülebilecek en muhteşem, en şaşırtıcı manzara karşısında öylece hayran kalıvermiştim. Peri masallarından fırlamış sanrılardan biriydi bu. Çok uzaklardan gelen yolcuların anlattığı ve bizim inanmadan onları dinlediğimiz sanrılardan biri. 2 saat su üzerinde yüzen sis yavaş yavaş çekiliyor ve nehrin kıyılarını dolduruyordu. Nehir yüzeyini tamamıyla terk ederek her iki kıyıda da kesintisiz 6-7 metre yüksekliğinde karın muhteşem yansımaları gibi ay ışığı altında parlayan birer tepe oluşturmuştu. İki beyaz dağ arasında kalan ateş gibi parlak, nehir dışında başka bir şey gözükmüyordu. Ve yukarıda başımın üzerinde mavimsi ve beyazımsı gökyüzünün ortasında ışıklı, büyük, geniş ve tam bir ay yayılıyordu. Bütün su hayvanları uyanmışlardı. Kurbağalar çılgınca vıraklarken kah sağda, kah solda yıldızlara metalik seslerini yollayan kara kurbağalarının kısa, tek düze ve hüzünlü notalarını işitiyordum. İlginç olansa artık korkmuyordum. Öylesine eşsiz bir manzaranın ortasındaydım ki en garip şey bile beni şaşırtamazdı. Bu durum ne kadar sürdü bilemiyorum. Çünkü sonunda uyuyakalmıştım. Gözlerimi açtığımda ay batmıştı. Gökyüzü bulutlarla kaplıydı. Su kasvetle şapırdıyor, rüzgar esiyordu. Hava soğuk, etraf zifiri karanlıktı. Geri kalan romu da içtim. Sonra da titreyerek sazların hışırtısını ve nehrin korkutucu sesini dinledim. Görmeye çalışıyordum ancak ne teknemi ayırt edebiliyor ne de gözlerime yaklaştırdığım ellerimi görebiliyordum. Yavaş yavaş bu sefer karanlığın yoğunluğu azaldı. Aniden bir gölgenin çok yakınımdan kayıp gittiğini hissettim gibi geldi. Çığlığı basıverdim. Bir ses bana yanıt verdi. Bir balıkçıydı. Seslendim, yakınıma geldi ve ona başıma gelen talihsizlikten bahsettim.
Böylece kayığını benim kayığıma yanaştırdı ve ikimiz birlikte zinciri çekmeye başladık. Çıpa kıpırdamıyordu. Gün karanlıkta, grilikle, yağmurla, soğukla geldi. İnsanın içine hüzün ve mutsuzluk getiren günlerden biriydi. Bir başka kayık daha gördüm. Seslendik. O kayığı yüzdüren adam da gücünü gücümüze kattı. Böylece yavaş yavaş çıpa boyun eğmeye başladı. Yukarı doğru çıkıyordu. Ancak yavaş, çok yavaş ve belirgin bir ağırlık vardı üzerinde. Sonunda kara bir kütle gördük. Kütleyi benim kayığa çıkardık. Boynuna kocaman bir taş bağlanmış, yaşlı bir kadının cesediydi bu.